Ailede astım var, çocuğum öksürüyor, astım olabilir mi? Astım genetik bir hastalıktır. Yani ailede daha önce başka bireylerde taşınabilen bir hastalıktır. İlle kendinizde anne ve babada olması gerekli değil. Büyüklerde de 3. 4. nesilde bile kalıtılmış olabilir. Bunun yanı sıra çevre etkenleri, sigara dumanına maruz kalmak, enfeksiyonlara maruz kalmak, alerjenleri devamlı temas ediyor olmak bunları gün yüzüne çıkarabilir. Çocuk astımı erişkinlerden biraz daha farklı seyreder. İlk yıllarda tanı konulabilirse gösterilmiştir ki özellikle de ilk 10 yaşında kontrol altına alınırsa vücuttaki astımın kalıcı olmasına neden olan durumlar engellenebilir, baskılanabilir, kontrol altına alınabilir. Kontrol edilmezse, yani sadece aralıklı tedavi verilirse, bugün öksürüyor çocuk, şimdi tedavimi verdim, çocuk düzeldi, kestim, birkaç gün sonra tekrar öksürdü, yine ilaçları verdim. Yine öksürdü, kesti, yine kesti. Bu şekilde devam edilirse hastalığın önüne geçilemez. Dolayısıyla sadece belirti görüldüğü zaman değil, hastalığı tam kontrol altında tutabilmek için süreyen bir tedavi programı olması gerekir ki hastalık kontrol edilebilsin. Peki böyle yapmayıp sadece aralıklı tedavi verilirse bir zararı olur mu? Olabildiği gösterilmiş vaziyette 60-70 yıl takip edilmiş hastalarda çocukluk devresinde sadece nezleyle bile hırıltı ortaya çıkaran çocukların ileriki yaşlarda kalıcı ağır astımı veya koa hastalığı olduğu gösterilmiş. Dolayısıyla gördüğümüz zaman bu hastalığı etkin ve en etkin yöntemle tedavi ederek tam kontrola yapmamız önemlidir.